Am 3 mlynedd, a watch o a ti dal yn gwybod beth sy'n digwydd. Cos mae mor simple. A maen nhw'n hot hefyd. Ydy, mae y rhaglen i bobl thick, dwi'n Mae o'n rhaglen i bobl thick. Pretty people doing not much. How into it? Wood. Man a birds. Wood. Covered in ginger though. Ti'n ifanc i gofio. Yn ein gorau, oedd y professional footballer. Fucking hell, Nokia, mate. Mae'n toed ti? Ti ar cwrs cyfryngau, fos ti fod yn myd y safi y da. Dwi'n mynd cwrs cyfryngau. Gref, bys ti batro? Pwy? Gref. Kenny Cunnington? Gref. Dafod Slavi, neu gwaniaeth. Tengen ei Dafod Slavi. Mae Simon Cowell yn dweud fan hyn. Okay. Cool, Slavi, ti'n ei gwaniaeth. Pepes? Gwy. I love your work. Call me.